Najluksuzni beg od svakodnevnice koji možete da zamislite. A sve to umjesto vas proživljavaju dvoje ljudi koje celokupna javnost već godinama prati sa zebnjom i zanimanjem. Anđela Đuričić i Nenad Marinković Gastos su spakovali kofere i nestali. I ne, nisu otišli na more u Crnu Goru, iako su se i tamo nedavno viđali. Otišli su mnogo dalje. I ono što su podelili sa svojim pratiocima izgleda kao kadar iz naučno-fantastičnog filma. O raju na zemlji. Plavi kokteli koji blistaju kao dragulji. Bazen koji svetli u mraku kao da je osvetljen iznutra. I jedan neočekivan susret usred noćne šetnje koji je Anđelu toliko oduševio da je odmah posegla za kamerom. Ali ono što njihovu priču čini još intrigantnijom nije samo luksuz, već pozadina cele ove priče, burna prošlost, pomirenje uoči najvećeg realitija sezone i pitanje koje svi postavljaju. Da li je ovo njihov posljednji zajednički odmor, pre nego što ih reality ponovo razdvoji? Ostanite sa nama do kraja, jer vam otkrivamo svaki detalj ovog putovanja. Od trenutka sletanja na ostrvo, Mafuši, pa sve do onih sitnica koje su sami podelili na društvenim mrežama, a koje možda niste primetili. I za kraj pitanje za vas. Da li verujete da je ovo stvarno pomirenje iz ljubavi ili možda dobro osmišljen potez pred veliki reality povratak? Pišite nam u komentarima. Lajkujte ako pratite ovu priču i podelite da vidimo šta drugi misle. A sada zaronimo u svaki kutak njihovog maldivskog sna. Anđela Đuričić i Nenad Marinković Gastos su, nakon što su nedavno ponovo zapalili javnost svojim pomirenjem, odlučili da luksuz podignu na potpuno novi nivo. Iako su se u posljednje vreme često viđali na domaćim destinacijama, pa su tako proveli nekoliko dana uživajući na moru u Crnoj Gori. Ovog puta su odlučili da daju gas i zaronili u pravu egzotiku. Njihova destinacija je postala arhipelag na drugom kraju sveta, Maldivi. Tačnije, odabrali su ostrvo Mafuši, koje važi za jednu od onih destinacija koje se pamte ceo život. Ono što je posebno zanimljivo jeste da Anđela pred sobom ima veliki izazov. Ona je naime prva potpisala ugovor za učešće u novoj sezoni reality Elita 10. Upravo je Željko Mitrović saopštio ovu vest, istakavši da je Anđela prva koja je stavila potpis na papir i da će ova sezona biti nešto posebno, All Stars koncept koji će spojiti sve najbolje iz prethodnih sezona. Ako se prisjetimo, Anđela u prethodnoj 9. sezoni Elite bila vice šampion, dok je pobjednik bio upravo Gastos. Oni su svojim ljubavnim odnosom obeležili 8. sezonu, a sada, pred sami početak 10. odlučili su da uživaju u posljednjim trenucima slobode. I baš zato njihov odmor na Maldivima nije samo putovanje, to je svojevrsni posljednji dah pred višemesečno odsustvo koje ih očekuje zbog realitija. Kada je njihov avion sleteo na Maldive, doček ih je naterao da zaborave sve brige. Na ostrvu, u okviru prestižnog kompleksa, prvo što ih je dočekalo bio je pravi kraljevski tretman. Osoblje hotela im je na srebrnim pladnjevima poslužilo osvežavajuće peškire i koktele dobrodošlice. I ne bilo kakve koktele, već one intenzivno plave boje, koji su izgledali kao da su izvađeni iz nekog filma, sa kriškama limete koji su davali poseban šmek. Anđela, koja je na svom Instagram profilu podelila seriju snimaka i fotografija, nije krila oduševljenje, već na samom ulasku u kompleks moglo se naslutiti da ih očekuje odmor i snova. A onda je usledilo smještanje u sobe, nakon čega je par odlučio da istraži noćnu atmosferu ostrva.
Upravo tada, tokom noćne šetnje, desio se onaj neočekivani susret, koji je Anđela posebno istakla. Dok su šetali ulicama, naišli su na lokalne životinje, koje su im privukle pažnju. Anđela, koja uvek ima kameru pri ruci, nije odolela da ovaj simpatičan i spontan trenutak zabeleži. Nije precizirala o kojim tačno životinjama je reč, ali je jasno da je susret sa njima oduševio, da je to bio jedan od onih trenutaka koji čine ovakva putovanja nezaboravnim. Ipak prava čarolija tek je usledila kada je Anđela svojim pratiocima pokazala noćnu atmosferu pored bazena. Bazen je svetle u jarko plavoj boji, stvarajući utisak da je nebo palo na zemlju, dok su u pozadini pružao pogled na beskrajni okean i palme koje su se njihale na laganom vetru. Ceo ambijent dodatno upotpunila pesma Billie Eilish Blue, koju je Anđela stavila u pozadinu svog video zapisa, jasno poručujući svima koliko uživa u svakom trenutku ovog romantičnog bega od svakodnevnice. Ova pesma, koja svojom melaholičnom, ali opet umirujućim tonom, savršeno opisuje osjećaj potpune izolovanosti od stvarnosti, bila je idealan izbor za ovu priliku. Ali ono što njihov odmor čini posebno intrigantnim jeste činjenica da je ovo putovanje usledilo nakon turbulentnog perioda u njihovoj vezi. Podsjetimo, Gastos je nedavno pričao o burnom periodu sa Anđelom. U jednom intervjuu na pitanje o svom privatnom životu, on je otvoreno rekao: "U najboljim sam godinama. Ljude zanima moj privatni život, prate reality. Ispade da stalno imam novu devojku. Da li volim da menjam devojke? Zadržat ću to za sebe. Sada sam slobodan, da kažem jeste, slobodan sam." Ove reči su izgovorene pre nego što su se ponovo pomirili, a sada, kada su zajedno na Maldivima, deluje kao daleka prošlost. Gastos je tada također dodao: "Imao sam neke devojke. Bilo je tu promašaja. Uvek imam lepe devojke pored sebe. Ja sam kompleksaš. Neke pogreši čovek." Sa Anđelom nedavno je bilo turbulentno, zanimljivo, jako emotivno, romantično, eto. Ove reči najbolje oslikavaju njihov odnos, pun uspona i padova, ali očigledno i dalje dovoljno jak da zajedno otputuju na drugi kraj sveta. A da je njihovo pomirenje bilo predmet brojnih spekulacija, govori podatak da su vezu u početku krili. Gastos je potvrdio da više nema smisla kriti pomirenje, objašnjavajući da nisu želeli da prave dramu oko svoje veze. Ipak, sumnje fanova prvo su podgrejale video snimkom sa nastupa Gastosovog prijatelja Tosle, sa kojima se vidi da Gastos nežno mazi kosu misteriozne devojke. Obožavaoci su ubrzo prepoznali Anđelu na osnovu njene kose, ali zahvaljujući prepoznatljivo brown ženskoj torbici na stolu, koja se poklapa sa onom koju je ranije nosila na fotografijama. Kada je istina isplivala na video, Gastos je potvrdio ove srećne vesti rečenicom: "Nema poente više da krijemo." I tako je par koji je prošao kroz brojne faze veze, od ljubavi preko raskida pa do ponovnog okupljanja, sada zajedno na Maldivima. Ono što dodatno intrigira javnost jeste kontekst u kom se ovo putovanje dešava. Anđela se priprema za novu sezonu Elita 10, gdje je najavljena kao prva učesnica. Ona puni baterije kako bi se spremila za učešće u novoj sezoni. Sa druge strane, Gastos je pobednik prethodne sezone, što znači da su oni praktično kralj i kraljica u ovom reality univerzumu. Njihova ljubavna priča pratila se kroz nekoliko sezona, a sada, pred početak 10. oni su odlučili da naprave ovaj luksuzni vikend za pamćenje. Ali postavlja se pitanje, da li je ovo zaista romantično bekstvo ili možda dobro osmišljen potez pred veliki povratak na male ekrane? Mnogi spekulišu da ovo putovanje na Maldive način da se podgreje interesovanje javnosti pred novu sezonu, dok drugi veruju da je reč o iskrenoj ljubavi
koja je prebrodila sve oluje. Kada bolje pogledamo njihove fotografije i snimke, primećujemo da je svaki detalj pažljivo odabran. Od trenutka kada su ih dočekali plavi kokteli, sve do svetlećeg bazena i pesme Billie Eilisha. Sve deluje kao savršen isplaniran kadar iz najlepšeg filma. Anđela, koja je poznata po svom oku za estetiku, potrudila se da svaki snimak izgleda kao umetničko delo. Čak i onaj neočekivani susret sa lokalnim životinjama deluje kao deo scenarija. Kao da su i one znale da su došle važne ličnosti, pa su izašle da ih pozdrave. Iako ne znamo tačno o kojim životinjama je reč, njihovo pojavljivanje u noćnoj šetnji dodatno je začinilo celokupnu priču i dalo joj onu dozu autentičnosti koja nedostaje mnogim veštački stvorenim luksuznim pričama. I ne treba zaboraviti ni put do Maldiva. Anđela i Gasto su imali presedanje u Dubaju, gdje su zajedno doručkovali i uživali u kratkom odmoru, pre nego što su nastavili put ka Maldivima. Ovaj detalj pokazuje da su oni iskoristili svaki trenutak svog putovanja, pretvarajući i samu putnu avanturu u deo luksuznog iskustva. Nije tajna da je Dubaj sam po sebi sinonim za luksuz, pa je njihovo presedanje tamo dodatno podgrejalo priču o njihovom raskošnom načinu života. Naravno, sve ove detalje oni su pažljivo birali da podele sa svojim pratiocima na društvenim mrežama, svesni da svaka objava izaziva lavinu komentara i reakcija. Sa obzirom na to da je Anđela prva potpisala ugovor za Elitu 10, jasno je da će ona biti u centru pažnje u narednom periodu. Gastos kao pobjednik prethodne sezone također u fokusu, ali njegova uloga ovog puta možda neće biti takmičarska, već podrška Anđeli. Ipak, ko zna, reality programi su poznati po nepredvidivim obratima, pa nije isključeno da i on uskoči u igru. Ono što je sigurno jeste da će njihova ljubavna priča, koja je počela još u 8. sezoni Elite, nastaviti da bude jedna od glavnih tema za sve obožavaoce ovog formata, a njihov odmor na Maldivima sa svim tim detaljima samo uvertira za ono što nas očekuje. Na kraju, ne možemo da ne primetimo kako njihova priča odzvanja kod mnogih. Oni su par koji je prošao kroz sve, od euforije zaljubljenosti, preko turbulentnih raskida, sve do spektakularnih pomirenja. Svaka njihova veza bila je praćena pažnjom javnosti, a sada, kada su na pragu nove sezone, oni su odlučili da sebi priušte ovaj luksuzni odmor. Bilo da je reč o iskrenoj ljubavi ili dobro osmišljenom potezu, jedno je sigurno. Anđela Đuričić i Nenad Marinković Gastos znaju kako da zadrže pažnju publike. I dok oni uživaju u plavim koktelima, svetlećim bazenima i noćnim šetnjama sa lokalnim životinjama, mi sa nestrpljenjem očekujemo šta će nam doneti Elita 10. A vi, dragi gledaoci, šta mislite? Da li je ovo istinska ljubav ili samo dobro režiran spektakl? Ne zaboravite da lajkujete, komentarišete i podelite video sa prijateljima. Vaše mišljenje nam je važno, a mi se već sada radujemo novim detaljima iz njihovog života koji će tek uslediti.